Mari, oh mari, mari baca selawat Nabi agar kita semua mendapat syafaatnya dari Nabi Muhammad, Rasul pemimpin umat yang membawa amanat untuk umat. Marilah oh kawan, 12 hari Rabiul Awal jatuh pada hari Isnin. Nabi Muhammad dilahirkannya 571 Masehi sekota Mekah pada tahun Fil. Darilah itu kita semua ingatlah, semoga kita umat Islam semua bahagia di dunia, berakhir masa. Marilah oh kawan, 12 kasih.